Изеннер, тадар чоны, хакас улус, кем хакас тілінең исче, кӧрче Сибдей Томны. Мин пазох ам пасчам пу кӧрігні ӱнетін мындағ нимеге. Пазох хайығ салчам блокчейн теен технологияға паза криптовалютаға. Кӧріңер ам, хайдағ оңдай сығысча пӱӱнгі туста хакастарға. Прай даа чир ӱстӱнде чізе. Пу технология хоостыра. Ам чир ӱстӱ алысча блокчейн технологиялары хоостыра. Блокчейн ниме теен, аны пазох хати-хати ӱгренерге чӧптепчем. Сірер ні кіріңер интернет сары, кӧріңер, хығырыңар блокчейннеңер. Ютубта материаллар хығырыңар. Ол наа технологиялар. Анаң піс ос полбаспыс, хынчабыс па, хынминчабыс па, че піс анда поларбыс. Но піди хайди-да ам халғанҷы информация алған соонаң, ам піди чоохтанарға килісче. Пісті сӱрчелер блокчейн технологияларына, я. Піс анаң ос полбаспыс. Че азынада пілерге кирек, нимедір ол блокчейн, хайди анаң тузаланарға. Блокчейн ол распределённая сеть записей, иди тирге кирек чізе. Алай ба пір саңай нинҷе-нинҷе компьютерде кирілчеткен информация. Ну, кӧрімге алзам, мин блокчейн технологиязы полған полза, я, пу информацияны мин садарға сағынған ползам, кирібізерҷіксім блокчейнға, я, эфириум, кӧрімге алза, эфириум, анаң мин мыны кемге-де транзакция итіп, мыны сатхан ползам, пу информацияны чізе, кӧрігні чізе. Анда даа мин мыны садырҷыхсым хайдағ-да токен пастыра. Ну, кӧрімге алза, эфириумға садыбызарҷыхсым, я, эфирге, алай ба токен, пірее тадар токен, ниме теені, ол эфириумның платформазында постың ахчазын сағынып аларға чарир. Кӧрімге алза, тадарах, я. Тадарах ахча сағынып аларға, мин ол тадарах ахчаға садырҷыхсым. Анаң кӱстенерҷіксім чығарға кізілерні. Че пу пазылған ниме, кемге мин сатыбысхам, ол транзакция прайзына кӧрінерҷік. Кем пу киректі кӧрче чізе. Пір сӧснең чоохтаза, блокчейн ол андағ технология, хайда прай нимелер кӧрінчелер. Кізі анда чазын полбас, я, чазын итсе. Ам кӧріңер, хайди тоғынып аларға. Блокчейн наа технология, ам пӱӱнгі туста пар ӱнетін курстар, видеокурстар парлар, я, для разработчиков, кем пу нимедегі итче, пу ӱнетін сайт мин таап алғам интернетте, мына coursehunters.net, иди поларға кирек. Сайттың ады, я. Я, астыра мында ох, тохтаңар, тохтаңар. Чабза. А мында оларның курстары пар, кемге хынығ, мин позым даа ӱгренерҷіксім пу курстарға, я, разработчиктарға чізе. Ниме, піди пу нимелерді прай тимнеп, кӧріңер, ам эфириумда ойыннар тимнирге чарир, я. А ойыннар ол піди илбек бизнес, нап чоохтаза, я. И пірее тадар кізі мындағ пу World of Tanks осхас теен белорусский рандом ады тіпчелер, анда андағ ойынны сағынып алған полза, ну, коллектив пілістіг, я, анда нинҷе-нинҷе кізі дее кирек, я. Чир ӱстӱне таратып, я, хайди-да андағ амбициялығ кізілер чыыл полған ползалар, я. Пір ле андағ, мындағ, андағ ойын, я, нинҷе-нинҷе муңар кізіні аңзырирҷік, иди тирге кирек. Ну, мин ойыннарның аралары чоох парбинчам, мында постың криптовалютазын ит поларға чарир, я, блокчейннің с нуля хайди тіпчелер, я, прай андағ технологиялар ам программалар пар. Чииттерге мин хайығ саларға сағынчам, кем аны кӧрче, я, постың криптовалютазын блокчейннең ит поларға чарир. Анаң смарт-контракттар, ниме теені, ол, орыстап чоохтаза, гарантированный контракт, я, алай ізестіг контракт, ікінҷілелбес контракт, я, мындағ толдыра синніг контракт, хаҷан кізі кемге-де нойманы алча, алай ба нойма тастапча, я, хайди аны идерге блокчейнде, прай мында пазох пар, я. Ам эфириум паза солай иди тее. Эфириум, ну, ол на, ол блокчейн технологиязы, ол алғымни блокчейн, ол блокчейннер толдыралар олар. Кӧрімге алза, биткоинның пір блокчейн, я, аның пір оңдайы. А эфириум ол пасха платформа, ол идӧк блокчейн, я. А мында хайди эфириумда паза Solidity, а Solidity, хайди мин сизінгенде, ол ойыннар итчең блокчейн. Аны мағаа ӱгренерге чарир кӧместең, я. Мына кӧріңер, криптобизнес, хайди криптоны ахча идерге, я. Анаң даа мында, мына, хайди токеннерді ит поларға, краудсейл, краудсейл теені, кичее ле алнындағы кӱн хайди-да кӧріп кӧрген полғам пу сады кирегі. Ну, пу ICO адалча, алай ба краудсейл, алай ICO ол пір ниме. Ну, чоохтирға, хысхаҷахти чоохтаза, ол проект, хайдағ-да проект блокчейн хоостыра. Ағаа ахча чығҷа, Пу, ну, кӧрімге алза, олох пудурғы тадарах ахчаларны тидім чізе, токеннерні ит полза, кӧрімге алза, мин ит поларым токеннер, я, и хайди ол токеннерні, тадарах теен ахчаларны ит полып, хайди анаң хайдағ-да проектке, хайди аны чарыхха сығарарға, хайди аны идерге, мин сизінчем, пу Эфириум хоостыра неке мында. Анаң анатомия блокчейна мында курс, я, нимедір ол блокчейн, кӧріңер, мында прай піл поларға чарир. Хай пірее курстарымда тикке парчалар, но нимезі хынығ, олар тикке. Мин хомзынысха чоохтирға кирек, англия тілін пілбинчем, я, че кем пілче, прай пу нимелерді ӱгрен пастирға кирек, вот, ӱгренерге кирек ол. Паза хати чоохтапчам ӱгренерге, я. Прай нимеге. Кӧріңер, биткоин, блокчейн, чир ӱстӱн хайди алыстырыбызар, я, чох пазох парча. Ол олаңай ла валюта нимес, ол мында пазох пу статья парча, ам кӧр кӧрерлер бе, хайди ол блокчейн паза алыстырыбызар, пу биткоин чізе пістің нимелерібісті алыстырыбызар. А мына открыть курс, вот, хайдағ-да кізі курс, я, ас кӧрерлер бе. Мына доступный курстар, я. Тохтаңар, тохтаңар. Мына, мына ол видеоуроктар сизінгенде мне развернуть. Мына, ам, кӧріңер, пастағылығ нимезі. Но как ис кӧрерлер. Но нимелер мында чоохтирлар. Мында кӧріңер, мына Ютубта, я, иділген материал, Ютубта. Кӧріңер, пу материаллар тикке мында, истерге киліңер, англия тілінең. Реклама парча. Готов выбирать себе новые шмотки, но плюёшь на выбор будущего для своей страны? Грош тебе цена. It's kinda like gold for computer nerds. I heard it was invented in 2009 by some fictitious character called Satoshi. Пір сӧснең чоохтаза, пу тикке курстар. Тикке, кем англия тілін пілче, аны чарир мында кӧрерге. Я, нимедір ол биткоин, биткоин, нимедір ол блокчейннеңер, я, биткоиннең аның кошелёктар мында сизінчем. Пір сӧснең чоохтаза, пу алғым не тема, и прай пілерге чарир, нимедір ол пу блокчейн технологиялары. Мындағ сайт пар, ниме, аны мин чӧптепчем кӧрерге, пу видеоуроктардаң хайди-да нимедегі, я. Пір сӧснең минің пӱӱн полған таныстыр салағам. Пу наа технологияларның оңдайларына хайди ӱгренерге чарир, пу разработкадаң пасти, ол позы блокчейннең итіп пасти, я, постың ахчазын итіп пасти, токеннерні итіп пасти, хайди аны чарыхха сығара. Ну, пілістіг, пу хайди-да тимнігліг кізее, ну, туза полар тіп сағынчам. Хакастарның аразында андағ кізі пар низе. Че сірернең хада полған Сибдей Том.